zomwezi. Koma inu amene mukumva mawu anga, ndikukuwuzani kuti muzikonda adani anu, muziwachitira zabwino amene amadana nanu, muziwafunira madalitso amene amakutembererani, muziwapempherera amene amakuvutitsani. Ngati munthu akumenya patsaya, upereke linalonso. Ndipo munthu akakulanda mwinjiro wako, umulole atenge ndi mkanjo omwe. Munthu akakupempha kanthu, udzimpatse. Ndipo munthu akatenga zinthu zako, usamlamule kuti abweze. Zomwe mukufuna kuti anthu akuchitireni, inuyo muwachitire zomwezo. Ngati mukonda okhawo amene amakukondani, mungayembekeze kulandira mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amakondanso amene amawakonda. Ngati muchitira zabwino okhawo amene amakuchitirani zabwino, mungayembekeze kulandira mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amachita chimodzimodzi. Ndipo ngati mukongoza okhawo amene mukudziwa kuti adzakubwezerani, mungayembekeze kulandira mphotho yanji? Pajatu ngakhale anthu ochimwa amakongoza anzawo ochimwa kuti akalandirenso momwemo. Iyayi, inu muzikonda adani anu, muzichita zabwino, ndipo muzikongoza osayembekeza kulandirapo kanthu. Mukatero mudzalandira mphotho yayikulu, ndiye kuti mudzakhala ana a Mulungu opambana zonse. Pajatu Iye amachitira zabwino anthu osayamika ndi oyipa omwe. Monga Atate anu akumwamba ali achifundo, inunso mukhale achifundo. Musamaweruze anthu ena kuti ngolakwa, ndipo Mulungu sadzakuweruzani. Musamayimba ena mlandu, ndipo Mulungu sadzakuyimbani mlandu. Muzikhululukira ena, ndipo Mulungu adzakukhululukirani. Muzipereka mowolowa manja, ndipo Mulungu adzakuchitani momwemo. Adzakupatsirani mthumba mwanu muyeso wabwino, wotsendereka, wokutchumuka ndi wosefukira. Chifukwa muyeso omwe mumagwiritsa ntchito poweruza ena, Mulungu adzagwiritsa ntchito omwewo pokuweruzani inu.